Saam hlabu nambar 5nak. Himnak hrang thlacamnak. Maw Bawipa, ka ṭongmi hi ngai hram awla, ka hui ka aihramnak hi thei hram aw. Ka siangpahrang le ka Pathian, bomnak dil ih ka aunak hi i ngaisak hram aw. Maw Bawipa, na hnenah thla ka cam. Zingtin ka thlacamnak cu na thei. Ni a suah tikah ka thuhla cu na hnenah ka thlenter. Cule na thulehnak hngakin ka um. Sual tuahnak ah lungawitu Pathian na si lo. Ṭhat lonak cu na hnenah na umter lo. Mitluangkhawng pawl cu na hmu thei lo. Miṭha lo hmuahhmuah na hua a si. Thuphan pertu hmuahhmuah na siatsuah ih thisen suah hiartu le mibum hmang pawl cu na fih hai. Sikhalsehla a hmunmi na duhdawtnak a natsat ruangah kei cu na inn sungah ka lut ding. Na biakinn thianghlim sungah ka lo bia ding ih ṭihzahnak thawn na hmaiah ka kun ding. Maw Bawipa, ka ral an tam ngaingai. Na duhnak tuah dingah i hruai aw. Ka thlun theinak dingah na lamzin tluangter aw. Ka ral pawl ih ṭongkam cu rintlak a um hrimhrim lo. Mi siatsuah lawng an duh. An kaa cu thlanka ong aw vek a si. An lei cu a nal zet ih mibum a thiam ngaingai. Maw Bawipa, annih pawl cu hnong awla hrem hai aw. An khuakhannak ṭha lo cu an tluknak ah canter aw. An sualnak a tam ruangah le nangmah an lo dodal ruangah na umnak ihsin hlonsuak hai aw. Na hnen ih himnak a tongtu cu an lung a awi ding. Lungawi in hla an sak ringring ding. A lo duhdawtu cu na hum hai a si. Nangmah ih ruangah annih cu mi lungawi taktak an si. Maw Bawipa, miding pawl cu na thluasuah hai ih na zaangfahnak thawn phaw bangin na hum a si.